Austatud minister, head kolleegid, kaasteelised eesti keele ruumis. Et kui eestlane ja leedukas hakkavad ükskord ajaloo tundmises võistlema ja püüavad seda teha arvude keeles, siis leedukas loeb kokku, kui mitu sajandit on kunagi Läänemerest Mustamereni ulatunud suur vürstiriiki Leedust juhitud. Aga eestlane arvutab, kui mitu korda on meie maad okupeeritud. Kummaline küll, aga arv tuleb enam-vähem sama. Aga sellega kaasnev rikkus või pärand on radikaalselt erinev. Eriti siis, kui jagada Aleksei Tolstoi arvamust, et keel on rahvuse hing, siis on väga suur vahe, kas olla valitseja eri rahvaste üle või olla valitsetud eri keelte areaalides. Sest iga keel on erinev nägevus elust, teadis juba Federico Fellini. Ja see tõttu ei pruugi rikkam olla see, kelle ajaloos on rohkem aadlikke. Pigem see, kelle suguvõsas on räägitud rohkem keeli. Võib-olla kummaline, aga julgeks ehk mõelda nõnda vaid ühe korra hästi vaikselt oma ette, et üle nende Eesti tuuseldanud suurvõimude ja nende kantud eri keelte kaudu on meil olnud haruldane võimalus maailma teistmoodi kogeda. Mitmest eri vaatenurgast, mitmest eri ruumist ja ka neil püsinud mõtteviiside kaudu. Keelel on jõud. Hästi pikalt on vaieldud selle üle, et millest sai tegelikult alguse tsivilisatsioon. No, et punkte võib olla mitmeid. No näiteks see hetk, kui jalaluu murdnud hõimu kaaslane esimest korda kaasa võeti ja terveks raviti. Sigmund Freudil oli teistsugune vaade. Tema arvas, et sivilisatsiooni looja oli esimene inimene, kes kivi asemel sõimu sõna tarvitas. Ega see pole meie keelest kuhugi kadunud. Lihtsalt pakitud kindlasse nissi. Selle kohta on loodushoidja Andy Kerr Oregonist kirjutanud, et botaanika on lihtsalt kunst solvata lilli ladina ja kreeka keeles. Margaret Thatcher on arvanud, et selleks, et leida vestlus kaaslasega ühine keel, ei pea üldse temaga ühel nõul olema. Aga julgen täpsustada, et selleks on kindlasti vaja, et sõnade tähendus oleks sama, mis vestlus kaaslasel. Sest on muidu käivetub maailma kõige universaalsem seadus, teatavasti see on Murphy seadus, ja täpsemalt selle variant ehk Hertzi retoorika seadus, mis ütleb, et iga arutlus, mis on viidud küllalt kaugele, suubub semantikasse. Ja seda mõtet toetab vähemasti minu jaoks antiik-kreeka arst küll sellest nii-öelda pärast Kristuse ajaarvamisest juba kirjanike filosoof Galenos. Temalt pärinevad sõnad, keele peamine mõõdupuu on selgus ja me teame, et miski ei hajuta tähelepanu rohkem kui võõrad terminid. Ja muidugi areneb keel nii nagu tema seda ise tahab ja tema kasutajad õigeks peavad. Ja liigselt kammitsetud keel ei pruugi olla võimeline maailma adekvaatselt kirjeldama. Ja keele oleks just nagu oma elu. Vahel on tunne, et keel tahaks nagu minu kaudu midagi öelda. Enamasti on küll see selline asi, mida hiljem tuleks häbeneda, et siis tuleb keel hammaste taga hoida. Muidugi võime mõelda Martin Heideggeri stiilis, et keel kasutab meid ennast ju tööriistana enda väljendamiseks ja enda igaviseks tegemiseks. Umbes nii nagu isekad geenid, kes kasutavad meid ju ühe lihtsalt taas toodetava vahendina enda surematuks muutmiseks. Vähemalt nii kauaks, kuni püsib maa ökosüsteemis meile sobiv kliima. Ja seda on ju ammu märgitud, et keel kipub meie üle valitsema. Nagu on kirjutanud paruks Spinoza, kogemused õpetavad meid sageli, et inimesed ei valitse mitte millegi üle niivõrd vähe kui oma keele üle. No, veidi lähemast ajast toetab seda aru saama Mahatma Gandhi talle eriomasel, hästi keerukel sügaval moel öeldes inimeses, kes ei suuda oma keelt valitseda, pole õigust. No, kaugemast minevikust vaatab vasta kreeka vanasõna, et tuppes mõõki omal kohal hoitud keel ei põhjusta kunagi pisaraid. Libisedas nüüd kiiriselt tänapäeva siis muutuv maailm ja hea lastetooha järjest vähenev mõju keele kasutusel ühiskonnas, kogu selle spektris, alates õlletagusest pingist
ja lõpetades Riigikogu kõnepuldiga. See kipub küll päris valjusti hüüdma, et keelega tuleb sama hoolikult ringi käia, nagu me teeme seda hariduse või looduse või ökosüsteemiga. Selliste muutuste kvintessentsi on mõneti üldistatult, aga päris mõnusalt sõnastanud Heiki Raudla mõnda aega tagasi Facebookis kirjutades, et vanasti oli humanitaar see, kes kirjutas luuletusi ja oskas keeli, aga täna see, kes on unustanud kordustabeli. Ja me sama aru, et need kaks protsessi annavad ju radikaalselt erineva tulemuse. Eks ka kõige kaunim keel on ju kvanditud koosnev enamasti lihtsatest sõnadest, nagu oli kindel George Eliot. Ja on elementaarne, et ilma reeglit, et ta tähtedest ei sünni sõnu ja sõnadest ei sünni keelt. Midagi on lubatud, midagi soovitatud ja mingid asjad kohe ei sobi üldse mitte. Ja sarnaselt liiklusreeglitele on igati loomulik mõelda, et keeleruumis peavad loogiliselt toimima nii suunavad, lubavad, hoiatavad kui ka keelevad juhised, millest iga ühel on oma selgitus ja ajalugu ja ka elulugu. See näiteks sõna modereerima, mida täna harjutab akadeemik Pajuselu, see tähendas alles hiljusti paarkümmend aastat tagasi pidurdamist. Täna tähendab see vastastiku lahmivasse karjumisse õli juurdevalamist ja kui allajamist, nagu nägime üle eile esimeses stuudio saates. Keelekasutus tuleb õppida ja tuleb suunata. Mati Unt on kidasti kirjutanud, õpilane olla tähendab ekselda keelumärkide metsas. Ka keele õppimine on just kui keelumärkide metsas ekslemine. Keele korraldus on see, millel või pigem kellel inimestel nime, näo ja isiku koodiga on mandaat nende keelumärkide kohendamiseks, vähemaks võtmiseks, juurde panemiseks ja nende kasutamise reeglite markeerimiseks. Soovin mõnusat keele korralduse üle arutlemist ja mõtlema, et sõna keelama tuleb ehk sõnast keel.